Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ January ha pa 2 nyi, shiˉ peuˍ 2 nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43 ka naˉ 1 leh 2. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Taˇ kawˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ meh meh piˇ taˍ leh, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ naˉ jaˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui aˬ miˍ hk'aw g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, nawˬ hui htaꞈ toꞈ baˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Hehnˇ jaˇ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui, hehnˇ jaˇ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh nawˬ hui htaꞈ pon laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh teˇ geh hpanˍ k'ai-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ awˬ paˇ lo yehˬ ehˉ teˇ maˬ te chehˇ taˍ ve yoˬ. Yehˬ ehˉ chi hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ co paˇ lo cawˬ ve miˬ tawˍ kuiˬ lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te to, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve pa taw, teˇ nyi le le yawˇ ve aˉ po k'o yehˬ te leh heh awˬ kaˬ lo cawˬ taˍ ve iˉ kaˆ lawˬ chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, chi ve htaꞈ hpanˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hui coˬ tcuhˉ taˍ ve coˬ chi suhˆ baˆ coˬ maˇ heˆ, mawꞈ coˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Mawꞈ coˬ k'oˆ ve chi aˉ hkeh hpeh deu-a leh yuˬ lo yuˬ lo te leh naw law naw law te k'ai ve coˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ k'ai maˇ gaˬ ce la ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ tiˉ maˇ awˬ ve toˇ k'ai g'a ve. Chi pa taw, yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ-e ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, teˇ nyi le heh hk'aw k'ai te k'o, coˬ chi ve htaꞈ g'a hpanˍ tuˬ awˬ pon yawˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, naw law naw law naˇ laˇ naˇ laˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi le kaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te hpanˍ k'ai ve le k'o, yawˇ awˬ pa hk'awꞈ nawˉ pfuhˇ htaˇ k'o pfuhˇ ve, maˇ pfuhˇ htaˇ k'o yawˇ awˬ pa ve k'awꞈ peꞈ lehˉ hk'oˆ taˆ chi htaˇ k'o taˆ chi ve hk'e te k'ai leh, coˬ hk'oˆ hpanˍ htaˇ k'o mehˆ cuˉ keu-a ve, yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ co paˇ gaˬ la k'o mehˆ hpaw-a k'o, iˉ coˬ hk'oˆ ponˬ k'ai law kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ law. Chi pa taw yawˇ lehˬ teˇ nyi le le coˬ chi htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon kawˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, teˇ nyi le hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa hk'awꞈ nawˉ awˬ pfuhˇ leh maˇ k'oˆ, awˬ pa k'awꞈ peꞈ lehˉ hk'oˆ lo pfuhˇ leh maˇ k'oˆ, coˬ chi htaꞈ hpanˍ leh oˇ teˇ paˉ heh hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai k'awꞈ k'ai k'ai k'awꞈ k'awꞈ te g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ haˍ puiˉ ve chaw, kawˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ca ponˬ k'ai g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ g'uˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o leh, oˇ haw jaˇ chiˆ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw ca ponˬ k'ai maˇ g'a. Mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nehˆ jaˇ ve teˇ maˇ heˆ, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ te la ve k'oˆ ve kaꞈ ca ponˬ k'ai maˇ g'a. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, gawˬ jaˇ kuˇ jaˇ ve chi htaꞈ kaꞈ ca ponˬ k'ai maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ law miˬ law maˇ k'oˆ, hpu shi ca ve taˇ kaˍ te ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui maˇ hpanˍ k'ai gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Haˍ kaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ. G'a hpanˍ k'ai tuˬ yoˬ. Shaˍ kaꞈ g'a hpanˍ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te hpanˍ k'ai g'a tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ haˍ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Taˇ dawˇ haˍ, taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve lehˬ, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi pa taw yaꞈ nyi yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve pa taw, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. A sho-eˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve, Taˇ kawˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ meh meh piˇ taˍ leh nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ naˉ jaˇ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, nawˬ hui geh chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui aˬ miˍ hk'aw g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ toꞈ baˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Hehnˇ jaˇ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ te luˬ g'aˇ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ-a k'oˆ ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ nyi, yaꞈ nyi nyiˇ nyi gaˬ ve pa taw, shehˆ a hkawꞈ chi ngaˇ nyi cawˬ sheˍ ve teˇ nyi le le, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ htawˇ, taˇ kawˆ, taˇ hkiˉ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ meh piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh htaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve, teˇ geh chehˇ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 14, 1 leh 31 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ-oˬ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi ve htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon huiˉ sha hpawˇ G'uiˬsha maˇ peu laˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha coˬ htaꞈ maˇ tcuhˉ laˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi htaꞈ jaw k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi htaꞈ hpaꞈ ngaˬ nawˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve, chi pa taw hk'aˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo goˇ lehˬ ve hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpaꞈ tawˆ k'ai taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ, Eˇdonˍ chaw, Aˍmoˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw teˇ hpaˍ ca hoˆ bawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Maꞈ chi awˬ nawˬ hui te tuˬ ve maꞈ maˇ heˆ, ngaˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ yoˬ k'oˆ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha lehˬ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ hk'oˆ lo kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ haw meuˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ haw kaꞈ dehˬ piˇ g'a taˍ ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, taˇ dawˇ haˍ taˇ kawˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va. Yeˍsuˆ nawˬ geh teˇ geh, ngaˬ geh teˇ geh k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yawˇ htaꞈ k'oˆ tcuhˉ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, naˉ jaˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai tuˬ sheˍ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ awˬ hk'ehˇ tawˍ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi ve awˬ hk'ehˇ tawˍ yaꞈ k'aw juˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma naˉ tuˬ ve awˬ ti le, hk'aˬ ma lawˬ hk'oꞈ naˉ jaˇ tuˬ ve le, yaꞈ hk'aˇ hpanˍ k'ai taˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ k'oˆ teˇ cawˬ g'aˬ naˉ k'o g'aˬ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Leuˉ leh g'uiˬ teu k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve. Iˉ kaˆ k'oˆ ve awˬ hk'ehˇ tawˍ g'aˬ te g'aˬ loꞈ e k'o, nyiˉ kiˇ ve kaꞈ shaˍ teˇ shaˍ hehˉ jaˇ ve. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ, Titanic hui shaˍ hpaw lo iˉ kaˆ hk'awꞈ tuˬ keu taˍ ve htaꞈ ca nyi tuˬ awˬ pon shaˍ hteˇ lonˉ ngaˇ g'aˇ iˉ kaˆ beuˬ ve, hui shaˍ hpaw ehˉ teˇ maˬ htaꞈ te leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'ehˇ tawˍ lo loꞈ e ve. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'ehˇ tawˍ naˉ jaˇ ve pa taw, iˉ kaˆ nyiˉ kiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, htawˇ g'euˆ aꞈ yuˬ cehꞈ piˇ a ve hk'e le te cehꞈ e leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ suh peuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, naˉ jaˇ ve iˉ kaˆ hk'aw g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ nyiˉ la ve, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ hoˆ tiꞈ taˍ laˇ ve, kawˆ tuˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ shiˍ g'a ve maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ awˬ hk'ehˇ tawˍ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai tuˬ te piˇ g'a taˍ ve hk'e, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha sheh k'ai laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, naˉ jaˇ ve iˉ kaˆ lawˬ k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ hoˆ beh taˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hpanˍ k'ai tuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Aˬ miˍ k'oˆ ve chaw toꞈ baˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haw haw chiˆ chiˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve luˬ k'ai tuˬ ce k'ai tuˬ awˬ pon beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ aˬ miˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'a hpuˇ tuˬ sheˍ taˇ dawˇ haˍ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ g'a taˇ peuˬ. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chi htaꞈ g'aˇ tuˬ loˍ ve, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 19, 25 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ lonˉ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh suhˍ pu hehˇ ve aˬ miˍ buiˬ hpfuh lonˉ htaꞈ te ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ htaꞈ caˇ baˬ keu ve, caˇ baˬ keu pa kaꞈ aˬ miˍ ha mawˇ ve ceh kaꞈ suh peuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw shehˆ g'aˇ lehˬ, aˬ miˍ shaˉ kaꞈ maˇ mawˇ huˉ a ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ geh teˇ geh aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw lo chehˇ leh ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e le ve beˬ ve lawˇ ve, hk'aˬ hk'e le ve ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve, ho laˇ ve, nyiˉ laˇ ve, baˆ laˇ ve, maˇ leh nuˇ ehˍ te beˬ laˇ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon huˉ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e te huˉ yeˬ chehˇ ve k'o, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ nawˬ ka tiꞈ yeˬ ve k'o, yawˇ kaꞈ nawˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ k'o, yawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, laˬ tuˬ ve 24 hk'awꞈ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ g'a hpuˇ tuˬ sheˍ. Hk'aˬ hpawˇ chi pawˇ lo nyiˉ la ve, hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve, hpeˆ dawˇ maˇ gaˬ lawˬ lawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ sheˍ. Aˬ miˍ hk'e le ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ ve, te luˬ laˇ ve, shoꞈ shaꞈ laˇ ve g'a hpuˇ tuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, haˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo taꞈ iˉ tuˉ e mui a leh tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh hpa k'ai loˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'uˉ taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ sheh taˍ leh G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, mawꞈ ceuˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ ehˉ lehˬ awˬ pa hk'oˆ pfuhˇ a leh hpanˍ k'ai ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve hk'oˆ lo k'uˉ tiꞈ taˍ leh, haˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ k'ai k'o, g'a ponˬ k'ai tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, G'uiˬsha geh teˇ geh hpanˍ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, 2024 hk'awꞈ ve nyiˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ geh teˇ geh ngaˬ hui te toˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve htaꞈ g'a shiˍ ve pa taw, laˬ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma ve a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ caˇ ha caˇ ve te leh ha lehˬ leh pawehˇ te leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma g'a te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ha lehˬ leh pyawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo taˇ pyawˬ te leh caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ leh, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ leh hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ, neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ maˇ chiˇ aꞈ leh, hk'aˬ k'ai kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ cuˉ taˍ ve hk'aw G'uiˬsha geh teˇ geh toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ sheˍ, haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ haˍ cawˬ sha la tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htawˇ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ taˍ ve hk'e chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˉ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceˬ te daꞈ ve, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve htaꞈ taˍ leh kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'a cawˬ ve coˇ caˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh yaˇ haiˬ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ dawˇ haˍ ve shoꞈ shaꞈ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law g'a tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, gaˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ tuˬ, ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, peun laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ tuˬ, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve vaˇ htaꞈ hpehꞈ la leh G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha lehˬ mvuhˇ shawˉ awˬ g'euˆ baˬ la ve hk'e, dawˇ haˍ mvuhˇ peuˬ awˬ g'euˆ g'oˇ k'ai tuˬ yoˬ. Suhˍ lawˬ k'a hk'aw ngaˬ hui hpaˍ k'ai teˇ yanˇ, teˇ cawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te a veuˬ. Awˬ yanˇ shiˍ leh suhˍ yanˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ suhˍ ve leh te ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui hu chehˇ taˍ ve yoˬ. Suhˍ ve ponˬ leh te ve co ha htaꞈ g'a tuˬ k'o ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ haˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a k'oˆ peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, hawˬ uiˍ ve hk'aw Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'aw ngaˬ g'a kaˇ. Ngaˬ ve yaˇ-oˬ, a hk'aw k'aw laˬ, ngaˬ nawˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Daˍviˆ suh ve awˬ peˇ hpu g'a teˇ yanˇ, awˬ peˇ hawˉ leh ngaˬ hui nyi ma shaˍ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve suh ve maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ nyi shaˍ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ-oˬ. Paw yaˇ shiˍ leh suhˍ yaˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ suh ve leh te ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui hu chehˇ taˍ ve yoˬ. Suh ve bon leh te ve co ha htaꞈ g'a tuˬ k'o ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ haˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a k'oˆ peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, hawˬ uiˍ ve hk'aw Yeˍsuˆ kuˬ laˇ ve hk'aw ngaˬ g'a kaˇ. Ngaˬ ve yaˇ-oˬ, a hk'aw k'aw laˬ, ngaˬ nawˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ